halojaonmuna di na naeng mangulahon ulaon ni anakta on dohot borunta on. Jadi dison ro hami mamboan ulos na ganjang, ulos siganjang rambu, ulos, ulos ma on mangulosi dagingmuna dohot partondianmuna. Anggiat ma nian tu joloan ni ari on sai ganjang ma barita horas, ganjang ma barita gabe tu joloan on di sude keluargamuna, keluarga ni raja pamoruonnami. Gabe, Tulang. Asa dohonon ma songon hata ni tua-tua: Andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma saluhutna hamu raja ni pamoruonnami, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Pasahat hami ulos on, sahat ma sude angka parsaulian, sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan tu sude keluarga ni raja amangborunami. Amang pargonsinami. Gabe, Amang, gabe. Pasahatonnami ma ulos on tu raja ni amangborunami, baen hamu ma gondang na hombar tusi.